Musica Vido mare quanto è bello Inspira tanto sentimento Come tu occhi di me Parlate un attimo di questo mare e di questa bella Napoli Signora, parliamo un po' di questo mare e di questa bella Napoli Cosa ne pensa? È bellissima Napoli Cosa significa bellissima Napoli? Solo bellissima Cosa ispira Napoli? Questa mia marito mi piace molto parlare Vediamo cosa ispira Napoli Tanta felicità No, lei invece c'ha anche qualche poesia da dire su Napoli No, queste cose qua no Tagliate, tagliate Una notte a Napoli Con la luna e il mare Ho incontrato un angelo Che non poteva più volare Una notte a Napoli Del estetico Del estetico